Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, verið þá komið að leikhúsi. Ég fór á leikrit á litla sviði Þjóðleikhússins. Þetta er gjöf og er eftir Kolbrúnu Björt Sigfúsdóttur sem að setur það upp og er einleikur sem að Katla Þórudóttir Njálsdóttir leikur og hún er hérna hjá mér Katla í stúdíónu og Kolbrún er á Zoom af því að hún býr í einhvers staðar í Bretlandi. Kolbrún, hvar ertu? Ég er í Edinborg. Í Edinborg, eins og því að þið er Bretlandi en ekki Englandi. Herðu, þú ert í Skotlandi. Já. Hvað er þetta að gera þar? Ég má spyrja þig. Ég? Já. Ég vinn við leikhús. Já. Já. Og svo er ég reyndar í svona fjarvinnu og svolítið jójó að því ég er í Borgarleikhúsinu sem leikskáld þar í 1 ári viðbót, búin að vera 1 ár. Já. Og þú skrifaðir Þetta er gjöf á ensku. Já, ég skrifaði þetta eiginlega sem svona ástarbréf til Líð þar sem ég bý, sem er hverfi hérna í Edinborg, upprunalega. Já, og það gerist þar og fjallar það tilheyrir þessum stað í upphaflegri útgáfu. Upprunalega já, en við náttúrulega staðferðum fyrir Reykjavík, ólst upp í Reykjavík sjálf sko og hérna mamma mín sem þýddi með mér bjó þar lengst af ævinar, þannig að já, þetta er endur hugsað fyrir Reykjavík. Já, flutt upp í Breiðholt eða? Skipholtinu svolítið sko. Skipholtinu? Já, það er svo Breiðholt kemur svo aukstar. Nei, það er ekki. Það hafa verið hugrenningatengsl og ég skilði. Já. Herðu, en að því að við erum að tala núna um verkið, þú ert að skrifa það og þú ert að skrifa það til hverfisins sem þú bjóst í. Já. Og þú skrifar það á ensku. Og getur aðeins sagt mér af hverju þú ert að skrifa verkið til hverfisins? Sko, hér úti og fleiri stöðum í heiminum hefur verið rosalega breyting á hverjir búa hér. Íbúðaverð hefur verið hækkað alveg rosalega, mataverð, hvers konar vörur eru seldar, allt slíkt hefur breyst mjög mikið af því að þetta er orðið svona hipsteraparadís, en var áður fátækleikahverfi, var niðri við sjó, var Hafnarshverfið þar sem hórur og dópistar voru. En svo verið það að vera að breytast. Ég verið í Edinborg núna í rúm 10 ár og því ég kom hingað fyrst þá var Líð ennþá svolítið svona, þú fórst ekki þangað ein sem ung kona, en núna er þetta bara séð sem besti staðurinn í borginni til þess að búa og þessar miklu breytingar hafa alltaf í för með sér að fólk af lægri stéttum hefur verið að flytja í burt, sér kannski líka borðið að geta selt íbúðum sínar miklu dýrari heldur en voru eða bara ekki lengur fyrir leigunni eða fíla sig ekki lengur. Þannig að þetta var svolítið svona hluti af hugmyndinni var að tala fólki sem á ekki mikið á milli handana. Kannski átt það einhvern tímann en ekki lengur og og já, hvernig það er að vera á stað sem er að breytast svona rosalega hratt fyrir peningasækir. Já, svona gentrification í hverfinu, að koma peningar inn í það og fólki sem áður bjóðan er orðnir svona aðskotadýr í sínu eigin hverfi. Já, en náttúrulega sumir eru að berjast móti og reyna að taka meira pláss en að gera það áður til þess að minna á þetta sé ennþá hverfi þeirra. Þannig að já, það er svona smá átök menningarlega. En Líð tengist íslenskri sögu, það er þarna voru sauðirnir fluttur í sauðasölunum til Bretlands og það voru íslenski sjómenn hafa siglt þarna, þannig að þeir hafa kynnst bænum og kannski mellunum sem voru þarna, en einhverja sögur það. Ég kom þarna einhvern tímann fyrir svolítið löngu síðan, þá var þetta svona svolítið dapurlegt að sjá og þarna er ekki gömul svona snekkja eða svona Queen Mary farþegaskip sem er í höfninni þarna, er það ekki þarna sem það er?
Jú, og ég meint merki tíma, það búið að gera það upp og gera að luxushótelinu núna. En það var bara fullt af rottum þegar ég flutti hingað. Sem voru í skipinu. Það sem skipi var þarna og svo var það gert upp. Þannig að þetta leikrit sem að fjallar stéttaskiptingu. En þú flettar inn í það grískum goðsögum Mídas. Vissulega. Sem bara þekkt saga græki. Eina af þessum langvarandi minnum í menningunni. Þetta með snertingu Mídasar, allt verða gulli. En já, mér finnst það mjög skemmtilegt núna þegar fólk hefur byrjað að koma og sjá verkið hverjir trúið í að þessi stéttaskipting á Íslandi og hverjir ekki. Mín reynsla svo að það svona fólk sem á ykkar aldri sem að átta sig á stéttaskiptingunni bara í samskiptu við sína jafnaldra og stöðu og húsnæðismarkaði og hvaða miklu máli skiptir að koma með eitthvað stuðning að heiman á meðan að kannski fólk á mínum aldri og þar fyrir fyrir ofan fertugt ennþá með einhverja glýju að hér sé engin stéttaskipting. Það svona mín reynsla. Já, ég get tekjandi það sko. Og finnur það bara meðal ára Já, og líka bara í umræðinu og líka ekki bara tengt verkinu, bara síðastliðin ár. Ég var í Verslumskólanum sko, þannig að mér fannst ég alveg taka vel eftir þessu og meðan ég sé alveg að margir þar eru mjög blindir á þetta sko. Já. En að flytja goðsöguna inn í þennan raunveruleika, þá líklega svo að það eins og faðir þinnar, hann færi þetta val að allt sem að snerti breytist í gull og þá ef maður ætti að reyna að færa það aftur yfir í raunveruleikana þá það eins og einhver sem að býr í svona hverfi sem allt í einu verður eftir svona vert og á kannski íbúð og getur selt hana og fær þar meðlega aðgangað einhver sem hann hefði ekki áður. Hægt að vera á maður að fara með goðsöguna aftur tilbaka eða það kannski tóm vitleysa? Sko, ég hugsaði þetta alveg en mér fannst skemmtilegra að halda í goðsögu heiminn í þetta alvöru gull, sem það að hlutinir breytist raunverulega í málminn gull. Mér fannst það leikrænna og ljóðrænna og þar af leiðandi skemmtilegra fyrir mig, minn smekk. Þannig að já, ég hugsaði alveg, hvað gull ígildi í dag, jú vissulega peningar og völda einhverju leyti. En já, mér fannst alvöru gull málmurinn vera eitthvað eilíft og þar af leiðandi spennandi. Já, og ég sá í gagnrýni hefur ekki fengið góða dóma verið segja. Þeir hafa nú bara verið tveir, einn var mjög góður og hinn var svona, hann var sæmilegur en hinn var afleitur. Já, ég bara Símon Birgisson í Ham. Já, hann hataði þetta af ástríðu, það bara hans. Já, hann reyndar, já, ég veit ekki hvað það var nákvæmlega sem hann hataði en ég ekki viss endilega að það hafi verið verkið. Hann nefnir einmitt að því að ég að reyna að flytja goðsögun aftur tilbaka. Hann nefnir til dæmis hvaða þessi Silvían sem allt í einu var þarna og vinur hans, hvaða fólk var þetta eiginlega, sagði hann. En svona með, þú ert að lýsa þessu núna þá geti þetta verið eins og einhverjir braskarar sem koma og kaupa íbúðunar af þeim sem bjuggu þarna áður eða eitthvað slíkt. Þessi sem koma með peningin inn í hverfið. Vissulega, við héldum þeim sem útlendingum í íslensku útgáfunni meðal annars til þess að fólk geti gert þessi hugrenningatengsl erlendan auð sem kemur inn í lítið samfélag. En sko, ég bara halda mér með goðsöguna og ef Símon og fleiri þekktu hana betur þá þetta karakterar úr upprunalegu sögunni. Dennis Dionysus og Sylvain Silenus. Þannig að þetta ekki úr lofti gripið, þetta beintenging við goðsöguna. Já, þannig maður ákast að leyfa sér að sleppa raunveruleikunum og fara í goðsöguna þó hún sé staðferð í skipholti. Já. Leyfa sér að fara í leikhús sko. Já. Það svolítið það. Og fannst ykkur það tónninn á þessari vondugagnrýni að það væri svona ekki alveg gefið eftir að fylgja sögunni? Það sem ég varst bara áhugaverð hvað hann vildi vita meira um auka persónurnar og þetta saga sem að hún sjálf, hún Sóley, segir frá sínu sjónarmiði og fer í gegnum söguna og segir þetta það sem að ég lendi, ég ætla að segja eitthvað þessa sögu og
hún þá náttúrulega bara að segja lykilatriðin í atburðarásinni sem hún upplifði. Hún kannski ekki að fara mikið að rekja rætur hans Sjonna sem bara ástarviðfangið, skilurðu, sem að kemur hérna í smástund. Þannig já, það varst mér eiginlega finnast af öllu, sko. Ég var bara eitthvað, okkur þarf að vita meir Kallana, þetta hennar saga, sko. Já, þetta mynd af þeim persónum inn í hausnum á þér, eða þinni. Já. Og þar alveg er eiginlega fáránlegt að reyna að fá raunsæja mynd af þeim sem sjálfstæðum verum, af því þær eru bara ekki þannig á sviðinu. Já, það ekki búið upp á þær. Nei, og þær eru líka, þeir karakterar eru svolítið stórir, þeir eru svolítið yktir þegar ég bregði mér í þá, af því það er, hennar sýn á þá. En, já. Herðu, það er svona stéttaskipting og græðgi, ég veit það ekki, að því að Mítas er eiginlega fátækur einstæður faðir sem að freistast til þess að velja vitlausa ósk. Er það ekki svolítið grimmt að hans sé gráði í maðurinn? Ekki er það græðgi hinna fátæku sem að grafa undan samfélaginu, Kolbrún? Það er einmitt þetta sem við höfum búin að vera að velta mikið fyrir okkur. Er það græðgi ef maður vill bara eiga nóg, geta séð fyrir börnunum sínum. Auðvitað ekki raunverulega, en þetta samfélag sem kapitalismin hefur búið okkur, fólk fær svona dollaramerki í augun eins og í gömlu teiknimyndum stundum, þegar það loksins sér leið út úr sérstaklega einhverju harki. Það er ekki beint það að þetta sé græðgi, heldur meira hvað gerir það, hverju raskar það þegar það er allt í einu ofgnótt. Hvað er hvenær hættum við að hafa fæturnar á jörðinni, hvenær hættum við að sjáum fólkið okkar raunverulega og sjáum bara þetta veraldlega. Hún gengur svo langt að segja ég vil að þeir taki þetta burtu og hann sér ekki hvað hann er búin að særa hana mikið með þessu og segir nei, það gerir við ekki. Það er þannig að fyrir mér er þetta kannski græðgi svolítið einföld leið til að lýsa þessu sögu. Þetta er meira þennan eyðingamátt sem kemur með að getur komið með ofgnóttapeningum. Og ég hugsa, fyrir mér er það augljósara hjá fólki sem á lítinn pening, af því að ef þú hefur alltaf átt nóg pening og munt alltaf eiga nóg pening, það mun alltaf vera einhvern veginn matur í ískapnum og það er engir óborgaðir reikningar sem sitja og plaga þig seint á kvöldin. Ef þú ert þar, þá er 100 skall til að ekki fara að breyta neinu miklu fyrir þig. Þú ert í jafnvægi og þannig ert ekki svona háður þessari upplifun þinna peningum. Ef þú ert eins og er lítið, þá er 100 skallin risastór, 500.000 er talað sem kemur upp í verkinu sem er vissulega ekki mikill peningur á Íslandi í dag því miður. Já, af því að hlutin eru dýrir, en engu síður nú fyrir hana til þess að sjá einhvern veginn geta komið aðeins upp úr kafi og dreigja andan bara. Þannig að þá hefur þetta svo miklu meiri áhrif heldur en 500.000 fyrir persónu sem Maríu sem er eina vinkunum, eða eiginlega ekki vinkunar, vildi óska þess að maður vinkunar, er kannski ekki neitt. Þannig að áhrif peninga og svona eyðingarmáttur þeirra er miklu áhrifameiri á fólk sem á ekki nóg, held ég. Já, það sem lítið til að peningum og þá á peningarnir miklu meira afl, og ef maður er kannski í fátækulöndum að þá skynja maður það að peningar hafa bara ógnarafl. En maður getur líka sagt að þetta er saga feðgin og samband þeirra, og pappinn sem er nú ekki í sögunni nema gegnum þig, að hann horfir kannski á það að vill gera dótturinni sinni allt vel, en einhver með því sem hann getur ekki gefið henni, sem eru peningarnir. Þannig að þegar honum býðst það til að þá finnst honum eins og hann sé að gera það sem hann loksins ætlaði að gera. En sambandir að þar fyrir utan er kannski ekkert svo gott. Hann hefði nú kannski ekki bara gert eitthvað annað en peninga, hann verið svolítið svona einangraður og hann hefði getað staðið sér betur sem faðir bara án peningana.
Já, eða sko, við Kolbrún ræddum þennan karakter mjög mikið sko og hvert við vildum pappan þar að segja, hvert við vildum fara með hann og hún nefnir mömmu sína nokkur sinnum nefnir hún sé fallin frá eða segir það aldrei alveg en hún svona, þegar hún nefnir hana þá svona reynir hún alltaf að skipta umræðuefni og við töluðum það að já, pappin væri bara svona golden retriever hundur sem alltaf við leitað íkorna alltaf svona og rosa ör og bara greinilega með mikið ADHD og bara alltaf á fullu og hann svolítið svona og að mamman hafi sérst þá verið þessi jörð inn á þessu heimili hann hafi verið svolítið blaðran og hún hafi verið svolítið jörðin og þess vegna hafi heimili bara fungerað svolítið vel en þegar hún fer þá hann bara spinnið gal upp í lofti og gleymir að pæla í reikningum og þú veist, hann bara svona típan sem að myndi gleyma því að fá sér að borða ef að dóttir hans myndi ekki spurja hann, ertu búin að fá þér að borða? Ég búin að sjóða kjötfars fyrir þig. En hún þarf að sjá hann einmitt að sjóða kjötfars? Já, einmitt. Og hún eins og hún segir sjálf, hún segir ég hef alltaf séð hann að vissu leyti áður en að mamma og fara, ætti að koma þá dó en hún segir það aldrei. Af því hún alltaf að breiða yfir, það alltaf allt í góðu og hún búin að vera svolítið í þessum gýr bara síðan hún deyr og eiginlega gegnum allt leikritið svolítið bara, við finnum út úr þessu, ég finn út úr þessu, þetta allt í góðu, ég er alveg með þetta, því hún bara svolítið með heiminn á herðum sér, einmitt og að tala skuldapóstinn sem hún sér, sem að pabbi hennar hefur opnað og hent bara í ruslið og hún bara, hann ætlar ekki að sjá þetta og hún vanalega, þú veist, við tölum þá, hún sér líklegast reikningana og hún ennir ekkert að hann sé ennþá að sjá þessa búð sem að ekki að skila neinum pening, bara tapa pening. Þannig að já, hann hefði alveg getað það sem hefur gert wonders fyrir hann væri að fara ADHD-lyf, sko. Bara byrja þar. En frekar en gull, já, og líka bara og svolítið bara finnst mér svolítið skýrt að þau hafa hvoru kannski svolítið unnið í sínum málum eftir hennar missi þannig að þau eru bæði svolítið bara að hlaupa alltaf bara að hlaupa og eru svolítið svona, já. En hún tekur að sér sjáum pappa sinn sem gengur inn í hlutverk móður sinnar því leyti og kallanir í lífi hennar eru eiginlega óttalegt vesen. Já, þeir eru kannski eru kallað það bara í lífi kvenna Getur spurt höfundinn Hvað segir þú, Kolbrún? Eru kallar bara vesen í lífi kvenna? Geta verið það þurfi ekki að vera það er ein kallpersóna sem við höfum alltaf talað sem sko stóðunar og styttu það er bara sorglegt að ekki getur betur farið á milli hennar og Sjonna sá sem myndi vilja styðja hana og vera hennar já, bara allt ef hún leyfði honum það sko þannig að þetta þarf ekki að vera svona er það þannig, var það ekki öfugt að rekkur hann ekki frá henni? Jú, hún á endunum já, hún ýtir hún svolítið frá sér óvart já þetta er svona þau eru búin að vera skotin mjög lengi og hún hefur aldrei leyft sér að elska af því henni hefur hún ekki fundist hafa tíma til þess af því hún er bara að hugsa pappa sinn og reyna að klára menntaskóla, fá góður einkunni til að geta fengið skólastyrk og bara fara einhvert út í skóla og þannig bara farin losna út úr þessu lífi já, frelsast svolítið En þannig konur og kalla að Sjonni verður náttúrulega bara eins og pappin svona við tímanum þegar svona ástin topnar ástarplossi topnar eins og í ljóði Dags Sigurðarsonar að reynist þeirra bölvaðu skítallar á reynir þannig að fiskvistakona sem var upp á eitthvað draumaprins komin sem reynist þeirra svo bölvaðu skítallar á reynir Ég hef gert þetta fær ekki að ganga svo langt við munum aldrei vita það kemur ekki í þessum hluta Nei Herðu, en þetta er íþrótt að vera með einleik þetta er svolítið mikil texti Já Þetta er það og það er svona öðruvísi ég veit ekki hvað heitir svona spil með áhorfendunum þegar þú ert ein á sviðinu af því þú hefur engan annan en þá eru áhorfendurnir svolítið mótleikararnir mínir sko. Er það ekki stærri þáttakandi einhvern veginn? Jú, mun stærri og það var svo rosalega mikil viðbrigði sko að fá allt í hennu fólk í salinn og fá viðbrögð og geta hort í augu með einhverja línur það er alveg bara svona það gerði rosalega mikið fyrir mig og ég var alveg svona wow
En jú, 100% og áhorfendurnir eru bara mínir mótleikarar og sérstaklega til að byrja með þá er ég svolítið að reyna að koma þeim yfir á mitt band þannig ég er eiginlega í smá bara svona diskuteringu með þeim og reyna að fá þau til að treysta mér áður en ég fer svona almennilega af staðinn í söguna. Sérðu þá áhorfendur þá svona einhver týra ljós og þú sérð andlitið á fólki? Ég sé fremsturöðina eiginlega alltaf mjög vel og ég nota hana mjög mikið og svo horfi ég mjög mikið út í myrkrið og hef bara vona að ég sé ná einhverjum augum. Eins og kannski gerir í svona venjulegra leikhús eða ekki? Jú, en þá reyni ég aldrei að horfa beint í augun á fólki og reyni ég svona að líta á fólkin ekki í auguna en þannig leyfi ég mér alveg að grípa fólk sko. Er þá leikritið ólíkt eftir því hvernig salurinn er? Já, ég myndi alveg segja já, kannski áherslunar eru aðeins aðrar eins og það hefur verið eins og var hlegið mjög mikið í byrjun fólk var alveg svona rosalega mikið að gefa af sér og þá kemur einhver önnur orka eins og síðasta sýning sem ég var að sýna þá var nú ekki mikið hlegið bara ekki neitt og sem mjög mikil viðbrögð því það hefur alltaf verið tiltölulega mikið hlegið til að byrja með þannig þetta var smá svona og ég held áfram og það var svona, mér er alveg sama og það var mjög fyndið og það eiginlega hjálpaði mér meira með þessa yfirbreiðslu sem hún er alltaf upplegað því hún er alltaf eitthvað þetta er alltaf góð alltaf svona andardrættin hérna ég er að lifa af ég er að reyna að halda mér á lofti hérna og það hjálpaði eiginlega bara að ég er að reyna að vera svona að Sóley er að reyna að vera sniðug og hún fær ekkert frá áhorfendum og hún bara en það er alltaf góð þannig að það eiginlega þannig að jú þá var annar blær á sýningunni sko þannig en getur óþægilegt samt að Já, það getur það því að manni getur alveg liðið eins og sérstaklega maður að gera grínsýningar þetta náttúrulega er ekki grínsýningar kemur held í fólk er svolítið óvart að ég er eitthvað að djóka þannig í byrjun en Þetta er komískt drama. Já, þetta er svolítið það. Þetta er komískt drama. Það er En ég er þetta með salinn, því að þetta er náttúrulega einstaklingar í salnum, en þetta er náttúrulega hópur þegar maður kemur saman og maður upplifir einhverja sýningu með einhverjum öðrum. Það til dæmis var það í gær sem var svona þögull salur. Já. Ef það hefði bara 1 eða 2 hlegið einhvern tímann, þá hefði kannski salurinn hegðað sér öðruvísi eftir það. Er það ekki þannig? Ég las ekki að þú getur látið, held ég, 1200 manna sal standa upp, með því láta 6 standa upp. Já. Það er, þetta er svona eins og, þetta er líka bara smá hjarðun og líka er eins og þarna, því þetta er grín, drama, að það er eins og fólk þurfi leyfi til þess að fá að hlæja. Ég hef alveg upplifað þetta líka í fleiri sýningum sem ég hef verið í að það svona þorir ekki að hlæja fyrir einhver annar hefur byrjað og þá, það má við erum saman í þessu það er líka fólk heldur oft í sér eða hlæðningin að því þeim er svo vandræðilegt að vera eitt sem er að hlæja og svona og sérstaklega það sem þetta er ekki svona bara klárlega offisíal gaman ekkert Nei, þetta er ekki engin farsi sko Nei, þannig að maður getur verið að hlæjað einhverju sem er óviðkunnanlegt Já, og það hefur líka alveg gerst. Ég hef alveg heyrt, það var á einhverju sýningunni, hvort það var 2 eða 3, þar sem að einhver hló á einhverjum mjög dramatískum stað bara í svona smá svona, það var svona smá geðshræringar, svona varnarhlátur. Já, og svo líka fyndið þú svo að hlæja á stöðum sem ég hélt að engum myndi finnast fyndið, sem öllum fannst allt í einu alltaf fyndið og ég er eitthvað, var þetta grín? Já, ok. Haldið þetta sé svona erfitt eða augrandi verk fyrir áhorfendur? Þetta snert eitthvað sem efni sem við kannski erum ekki alveg að tala dagtarlega en haldið þetta sé þannig? Ég held alveg að þetta komi við fólki. Mér finnst þetta vera áhugaverð og góðar pælingar sem verið að velta upp aðna sko, sem við tölum ekkert endilega mikið og þó við séum að gera það, þá finnst mér þetta svona vinkill sem er eitthvað svona, hvað, og mér finnst þetta allavega fær mig, allavega þegar ég las það, fekk mig til þess að velta fyrir mér, þú veist, hvað á ég, hvar er ég að meta verðleika í kringum mig, þú veist, er það í hlutum eða er það í fólki eða upplifunum eða hvað er gullið í kringum mig? Og svo rættum við náttúrulega líka bara rosalega mikið pening og hvað lífið snýst peninga og þennan kapitalíska heim sem við lifum í sko, og þessi neysluhyggja og bara eins og tölum eins og bara börn í dag í grunnskólum að
foreldrar sem eiga minna á milli handana að óska þess að finna 66 gráð norðurúlpu á bland svo börnin geta fengið að vera eins og allir aðri krakkarnir í skólanum og eitthvað svona svoleiðis. Það komið svona peningalegu mælikvarði á allt í okkar lífi. Allt í okkar lífi og í okkar heimi. Líka í listum og svona, í sambandi velgengni. Já, 100% eins og til dæmis með þetta bara gagnrýni, hvað við setjum mikið virði á hvað einni mannesku finnst, af því að auðvitað fólk má bara hafa sína skoðanir og ég hef hatað sýningar sem einhver annar hefur elskað og öfugt, en að maður horfi á það sem eitthvað svona, að það þýði eitthvað meira en einhver 60 maður á Facebook sem gerði mjög fallegan Facebook-status þetta og þekkir ekkert til okkar, þú veist, af hverju er það eitthvað minna, er það því að hann var í listfræði, eða skilur, þú veist, maður bara hvar er maður að nákvæmlega þú getur hitt eitthvað sem sá sýningun og þakkaði fyrir hana og eins og bara allir sem að gera eitthvað að það er það sem að skiptir mann máli en hitt svolítið svona official, það svona gagnrýni færi eitthvað svona sess. Já, þetta bara því þú ert með eitthvað stað til þess að setja þetta á sko, en þú veist eins og ég lendi því hérna ég nefnir það við þig, gagnrýna vonda gagnrýnir hana og eitthvað sem hittir þig en það nefnir enginn hennan fallega status á Facebook. Hann svona eins og einkalegu svæði en gagnrýnin svona sem allir sjá og þar þarf þú kannski, hvað margir búin að nefna gagnrýni Símons Birgissonar við þig? Allir. Það er eiginlega það sem er trublandi í þínu lífi, þessi afstæð þessa eina manns er að það er allir að rukkaðu viðbröðinni. Já, þetta er alveg magnað að fara inn á atvinnuvettvang þar sem að þú gefur bara fullt skotlíf á þér og þínum tilfinningum og túlkunum og sögum og þetta er alveg magnað sko. Ég er einhvern veginn að skrifa skólanum og svo bara, já, þetta er velkomin í vinnuna. Þetta er, En þú færð eiginlega, það er eiginlega Kolbrún sem fær eiginlega skammina frá Símoni, eða ekki? Kolbrún? Jú, hann nefnir mig valla. Já, leikarinn er eiginlega aukaatriði í þessari gagnrýni. Sem er mjög áhugavert, því það er bara einn leikari í þessari sýningu. Ég var bara eitthvað, að ég fekk bara, fólk fór að hringja mig og ég ætlaði ekki að vera eitthvað að fara að lesa gagnrýni og búið að segja við mig og meðan þú ert í Ebba Katrín segði mig, meðan þú ert í einleik þá lestu enga gagnrýni af því þú þarft bara að komast í gegnum þetta. Af því þetta er bara barátta, sko. En svo ákvað ég að kíkja því að ég var farin að fá skilaboð frá fólki sem var eitthvað að reyna að hughreysta mig og ég var eitthvað, ég skil ekki. Og þá kíkti ég og þá var mjög fyndið, hann eiginlega bara, hann bara eiginlega nefnir mig ekki í þessu, sko. En eins og hann hefur ekkert ljótt mig að segja, hann hrósar mig fyrir hús og sem er alveg stórfyrirlegt, en já, takk, býst ég því, ég veit ekki alveg. En en ég var mest pirruð yfir, yfir því sem hann leiði sér að segja Kolbrún og hann er harðorður maður og hann fer svolítið í mannin, hann náða til að gera það sko í sínum gagnrýnum. Já, en Kolbrún, hann myndi helst vilja bara endurskrifa þetta leikritið? Já, eða bara að, þú veist, eitthvað annað hefur verið sett upp eftir einhvern annan ég veit það ekki, ég veit ekki hvað hann veit. Ég meina, svo fer hann á Múlarúlsdaginn eftir og er bara eitthvað, þessi saga er nú eiginlega ekki neitt og eiginlega bara engin tilfinningaleg dýpt í þessu, en 5 stjörnur eða 4,5. Þú veist, ég veit ekki alveg hvað hann vill, sko, nema hann vilja bara fleiri dansara á sviðið. Ég get bara byrjað að dansa. Þú getur náttúrulega að dansa meira. Ef maður vil vera jákvæður, Kolbrún, þá bara hann gerir meiri kröfu til þín. Já, og allt í góð með það. Eins og segi, þú veist, honum að finnast það sem honum finnst. Ég er svo lukkuleg að ég fengi það að láta lesa hennar texta í Royal Shakespeare Company, setja þetta upp í Skotlandi, setja þetta upp í Þjóðleikhúsinu. Ég treysti því að fólk sem hefur valið þetta inn á svið sé ánægt með textan, þannig að þótt að Símoni finnst hann ekki góður, þá hlýtur einhverjum öðrum hafa fundist það. Þetta var leiklesið og líka sett upp í Edinborg, eða? Í Pitlochry Festival Theatre. Það sem Alan Cumming er yfir. Og þetta er mikil texti, þetta er svona textaleikhús, eða ekki? Ég veit ekki mikið leikhús. Þetta er rosalega mikil texti. Hvað er þetta mikið samt að læra eiginlega? Þetta eru tæpa 50 blaðsjur. Maður kemst náttúrulega ekki upp með það í einleika að vera mikið að þegja. Nei, ég held að það væri áhugavert að telja hvað það er lengi í þessu verki vegna þess að mér finnst ég vera að tala stanslaust í 1,5 klukkutíma. En já, líka þessi textaverka því að þetta er svona vísun í bókmenntasögun og þetta er svona byggt á texta. Já, þetta er mjög líka
í sér svona svolítið Shakespeare-legt af því það þessi ljóðræna með þessum hversdagslega texta já sem ástæðan held ég fyrir því þetta var líka valið í Royal Shakespeare Company því að textin svona og ég mjög fyndi að hérna á Íslandi hvernig þessi sýning og bara hvernig þessi texti uppbyggður og skrifaður, það mjög tilraunakent og nýtt bragð í íslensku leikhúsi en þetta er svona, Kolbrún ekki svona tiltölulega vinsælt í Bretlandi eða vinsælt en þú veist þetta hefur alveg sést áður þar og alveg, en á Íslandi fólk alveg eitthvað svona, wow, þetta eitthvað allt öðruvísi og maður eitthvað, já, hér kannski Kolbrún, hvað segir þú? Já, þú veist, mér samt merkilegt að þessi eitt bókmenntaþjóð sem hefur nú lengi átt ljóð og samaljóð og farið með ljóð finnst þetta eitthvað útlenskt sko, af því að ljóðrænan í mér kemur frá Íslandi þú veist já, mér finnst alveg magnað að það sé kannski búið að tapa niður einhverju í leikhúsinu, einhverju tengingu við tungumálið, mér finnst ég veit ekki, kannski ekki ég bara, já, kemur mér óvart hvað margir tala hvað þetta sé ljóðrænt og háfleygt að því mér finnst já, ekkert eitthvað rosalegt sko, en þetta er ekki eitthvað bíómál heldur, þú veist. Nei, þetta er ekki raunsætt hversdagsmál. Þetta er mjög mikið leikhús sko. Þetta er bara, já, þetta er leikhús. Ég segi ekki svona aríur, en þetta er svona innra tal, eða ekki? Þú ert ekki bara að segja það sem ég að segja, já, því þetta líka innri mónológurinn, ég líka að segja sem ég að hugsa og það sem ég að sjá og jú, 100% sem eiginlega nauðsynlegt þegar maður að gera einleik þarf að hleypa þeim inn í hausinn á söguhetjunni sko. Það eiginlega verkið sett upp í hausnum á þessum eina leikara. Já, í rauninni. Þetta sagan sögð frá henni. Heyrðu, en Kolbrún, þú leikstýrir þessu líka? Já. Kallar það ekki verra að vera með höfundi sem leikstjóra? Nei, það var ógeðslega næs að geta spurt skáldið sko. En þetta er samt mjög fyndið. Kolbrún mætti alltaf bara í vinnuna sem leikstjóri. Ég þurfti að spurja sérstaklega hvort að ég gæti fengið að tala við skáldið af því að hún kom ekkert alltaf í vinnuna sko. Og svo áttum við mjög marga góð línur þar sem að ég var eitthvað svona, já, mér finnst þetta ekki alveg meika sem en mér finnst þessi lína að vera óþarfi og hún eitthvað, já, vá, ég er alveg sammála, tökum hann út, ég skil ekki hennan höfund. Við áttum alveg okkur svona moment, þannig að nei, það var eiginlega æðislegt að, já. Þannig að leikstjórinn gat verið, leikstjórinn var gagnrýninn á sin eigin texta, á texta höfundsins, sem mætti stundum. Herðu, þetta er pólitísverk, eða ekki? Jú. Greinlega pólitískari en ég held sko. Já, ég fór á leikhús ég man ekki, á laugardaginn á Skammarfríðingi, það er mjög pólitísk verk. Já. Þannig að sumriti er svona pólitík að koma aftur í leikhúsið, held ég. Jú, ég held að sé eiginlega bara ekki annað hægt með við stöðuna í heiminum í dag. Það er að segja þannig. Já, mér finnst það ef það er eitthvað sem á að vera ansvar við því sem er að gerast að þá er það listin sem að mun ekki vera dramatískur, þá er það listin sem bjarga okkur en þá er það listin sem að fær fólk sem að myndi annars ekki hlusta eða skilja á annan hátt og svo framvegis. Mér finnst það. Er pólitískt leikhús í Edinborg og nágrenni og nærsveitum? Já, og nei, ég meina það er bara allur skalan hér. En heldur það sé svona bylgja frekar í áttina því að sé meira í pólitík? Var tímabil allavega hérna á Íslandi sem að tala svona niður pólitískt leikhús og það var alltaf dregin upp svona ýktasta myndin af því eins og oft gert þegar þú ert að hafna einhverju. Það var svona sem að endar að stendur eitt leikarinn fremst á sviðinu og þrumar í 20 mínútur yfir áhorfendum. Eins og það var í pólitískt leikhús. Já. En mér finnst sko, minn feril hefur verið að vinna með þetta persónulega sem pólitískt, sem svona gömul feminísk mantra en finnst eiga við. Já, mér finnst að sögur manneskjunnar eru án efa pólitískar þegar gerast í einhverju samfélagi og eru í samtali við eitthvað samfélag. Já, mér finnst eiginlega farulegt að ætlast til þess að list sé ekki pólitísk.
á einhvern nátt, sko. Ég held líka að sé bara, ég hef búin að pæla svo mikið í þessu eftir umræður Superman-myndina, að ég held bara að það sé ekki hægt að gera list sem er ópólitísk, af því ef hún er ópólitísk þá er það pólitískt að hafa hana ópólitíska. Skilju, þú veist, þetta fer bara hringinn, það er allt pólitískt og þá sérstaklega list. Þetta er fræg niðurstaða að ef þú ætlar ekki að vera pólitískur, það er ekki til pólitískar afstæð heldur það, því þá ætlar að skrifa undir óbreytt ástand. Já, einmitt, til dæmis. En kannski mun Gaza, það var nú sagt svona í pólitíkinni að það geti haft sambærileg áhrif á Vesturlöndum og Víetnamstríð á sín tíma. Það sem er svona fellur lögmæti stjórnvalda og verður svona afhjúpun á hvernig stjórnvöld hegða sér og það opni svona tækifæri til þess að búa til svona aðra valkosti, hafna svona þeim meginstraum sem allir féllust á, kannski sem er kannski raunveruleikinn í okkar heimsluta svona síðustu 20, 30, 40 árin, sko. Það er svona verið frekar. Við höfum stundum talað hér að það vanti svona meiri svona counterculture og það vanti svolítið svona aðra senu. Við nefndum hérna áðan að það væri peningar að vera mælikvarði alls, líka í listum. Það er það sem það ekki góð list, það er bara sú sem að selur. Já, það er sko sú sem að selur og líka til þess að fá að gera lista þá þarftu pening og þá þarftu að selja þig nógu vel, þitt vörumerki og þína hugmynd nógu vel til þess að fá þann pening. Og ef þú hefur aldrei gert neitt áður þá er mjög ólíklegt að þú fái pening, þannig hvernig áttu bara eins og ef maður pælir út frá kvikmyndasjóði, sviðslistasjóði og eitthvað svona svoleiðis, og þetta snýst allt peninga, sko. En þá fór fólk og tók yfir einhverja skemmu og bjó til leikhús þar. Já, við höfum einmitt pælt í því að reyna bara að gera eins og Vesturport og leigja okkur eitthvað vörubíl og gera leikhús. Málið bara, þetta er bara miklu, miklu erfiðara og dýrara heldur en þetta var þá. Ferðamannabólan er búin að sprengja upp allt fasteignaverð. Þannig það er ekki hægt að komast inn í gamla skemmu lengur. Nei, ég tók viðtal við 16 elskendur því þau náttúrulega voru gjörn á það að fara bara einhver tóm rými sem voru til sölu eða eitthvað sem var bara ekki í notkun, og þau sögðu bara að þau geta eiginlega ekki gert þetta lengur því það er ódýrara núna að láta leigurými standa auð frekar en að leigja þau. Og það er bara ógeðslega sorglegt af því að þá til dæmis fáum við ekki fleiri verk, allavega, ég veit ekki hvort það sé stærsta ástæðan, en þau allavega frá 16 elskendum töluðu þetta, þennan skort á rýmum, og svo náttúrulega er inn á sjálfstæðisviðslitahópurinn sem er hópurinn á Facebook var að tala rýmin sem við erum búin að missa, sviðslistarýmin sem við höfum mist, eins og til dæmis Háskólabíó sem er frábært leikhús og er núna leikhús á sumrin, en bara háskóli með fyrirlestrum á veturna, skilurðu. Já, það verður færra til vegna þess að það er eiginlega ekki svið til að setja það upp. Það er alltaf sorglegt að fara í Austurbæ í pílu og þú horfir á þetta flotta svið þar sem var þessi góði salur og þú horfir á þetta svið og það er bara eitt risastórt píluspjald og maður er bara hvað er í gangi þetta? Hver valdi þetta? Já, maður spyr sig. Kolbrún, ertu að skrifa nýtt leikrit? Já, eins og segi ég er að þróa verk fyrir Borgarleikhúsið í einu ári viðbót í það, einu leikari og svo maður alltaf eitthvað bakstra við ýmislegt, sko. Og þú býrð úti og ætlar að búa úti? Já. Sko, ég á fjölskyldu úti, en mér finnst frábært að hafa fengið að vera með því í íslensku listalífi og vonast til þess að geta haldið því áfram. Það er alltaf hægt að stökkva í verkefni þótt maður sé ekki endilega alltaf búsettur, og eins og sé að því ég er í Borgarleikhúsinu þá er ég búin að vera svolítið svona búin að vera hluta af eiginlega hverju mánuði á Íslandi í seinasta árið og held ég áfram. Og verkið sem þú skrifar fyrir Borgarleikhúsinu, þú skrifar líka á ensku og síðar og svo aftur yfir? Nei, það er skrifað á íslensku. Það er skrifað á íslensku, Já, og vonandi að sjá það 2027. Jaha. 2027. Katla, hvað er þú að gera? Sérðu eitthvað fram við þetta? Þetta er svolítið stór hlussa að taka svona einleik. Já, þetta er það. Þetta er vel orðað, já. Þetta er marathon. Hvernig sofnaru á kvöldin eða nóttinni eftir þetta? Ég er búin að vera að vinna með svona 1:30. Nú, það er nokkuð gott. Já, ég er samt náttúrulega búin að sýna 9:30, sko. Þannig að það er fyrir en margir. En það tekur tíma bara að lenda einhvern veginn.
Já, svolítið sko. Og ég reyna ofta að gera sýningun upp við sjálfa mig sko, hvernig mér hafi finnst í staðið mig og ég reyna að skilja það eftir í leikhúsinu sko, áður en ég fer heim. Af því það leiðilegt að taka, ef mann fast maður stands illa, leiðilegt að taka það með sér heim sko. Og setur þá einn á stól og ferði við sýninguna? Já, ég bara að klæða mig og taka mér þessa demanta sem ég með í framann og bara smá svona, já, ok, og þetta var svona, já, í rauninni. Eða tala við keislu manneskjunum mín, hann Signir Rós. Og nýtir það í næstu sýningu? Já. En eitthvað framöndan annað en? Já, ég byrjuð að æfa annað verk núna í Þjóðleikhúsinu sem heitir Jólagjöf skruggu. Ég alveg bara í gjöfunum, alveg hreint svoleiðis sem ég bara, fæ gjafir hérna hægri vinstri. Sem hápólitískt barnaverk, ok, kannski ekki, ég segi svona. Nei, þetta er bara krútlegt jólaverk, 45 mínútur fyrir svona yngstu aldurshópana, bara svona smá jólastemming og svo ég mögulega á leið í eina sjónvarserju en það fer eftir bara samningaviðræðum hvort það gangi upp á tíma að gera sko, ekki, samningaviðræðum hvar ég má vera hvenær. En sjáum til, krossa på þetta. Gangi ykkur vel og takk fyrir þessa sýningu og ég hvet fólk til þess að sjá hana. Það er mjög gaman að lesa bara gagnrýnina og fara á sýninguna. Fá að dæma sjálfur? Já. Ef fólk hefur ekkert annað að gera þá getur það bara rifist í huganum við Símon Birgisson leiðina heim. Já. Katla og Kolbrún í Edinborg, kærar þakkir. Takk fyrir. Já, þetta er þá lokinn á Rauðaborðinu í kvöld. Við þakkum öllum gestum sem hafa hingað komið og þeim sem hafa tekið hérna viðtöl. Löfi Líndal fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakkum við mest sem hafa verið að hlusta og horfa og breytt þessu spjall okkar í fjölmiðlum. Ég minni á, eins og ég gerir stundum, að þið hafi byggt upp samstöðuna, dreifið hér í samstöðuna, bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hér. Og þá finnur fólk okkur. Þið getur fundið okkur á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarpssveitum, bæði undir nafni samstöðurinnar og einstakra þátta, eins og Rauðaborðsins. Við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu, 89,1 á FM. Það má sækja þær útvarpssendingar líka á netið, spilarinn.is er á netinu og svo er spilarinn líka app sem að má hlaða niður í símann og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar, hvað sem er í heiminum, það sem er net á annað borð. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Símann, þar erum við númer 5 á fjarstýringunni, við erum líka í kabelkerfinu hérna suður með sjó og kannski, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki vilja bjóða sínum viðskiptavinum líka upp á efni frá samstöðunni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga í vikunnar, allan ársins hring, samfélagsumræðu við þetta Rauða borð og í öðrum þáttum samstöðurinnar. Það sem að drífur samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hefur gerst áskrifendur, hafa ákveðið að verða bakhjarlar samstöðurinnar og telja það vera nauðsynlegt fyrirbrigði í samstöðun í íslensku samfélagi, í íslensku lýðræðislegu samfélagi að við þurfum á þessari umræðu að halda sem að hér er. Ef þú ert slást í þann hóp þá getur þú farið inn á samstöðun.is, þar er hnappur sem ástendur áskrift, það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur á mánuði. Þú mátt borga mér ef þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er orðið gott hjá okkur að sinni. Við verðum hérna aftur annað kvöld klukkan 8 og þá segjum við fréttir. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.